By Kelly. Na Babu the Meme. E kauta yani vei kemuni o Vodafone. The future is exciting. Ready? Very good morning. Yadra, yadra. Cola, cola vina. Cola. Sa lako mai Nadi last night, what time you reach Suva last night? Michael, iko au voleka yaco i ke na 9. Oi, sa dina. O, 9 na kaloko na bogi. Sa curu ga i ke na gaunisala voleka Pacific Harbour. Io. Io. Koya au sa raica na suasua ni gaunisala. Koya au sa raica na kena na greenish grass. Greenish grass. Sa cava na green vakaviti, re? Ko sa drokadroka vinaka. Drokadroka. Ia. Ia. Mai na yasayasa vakara e sa brown. Na cava na brown vakaviti? Na veikakala. Okay. Kau sa via vosa vei iko dua na ka. Ia. Na time ko iko sa lako mai Nadi last night to come to Suva. Ha? This morning sa lako mai dua na message mai Nadi. Yadra. Yadra, e Nadi ga qo, keimami marautaka tiko na vanua o Navatulevu, sa qai taubi tu na uca ena mataka lailai nikua. Very heavy downpour this morning. As soon as you left Nadi yesterday. Io. Io. Qo sa text mai qo Lasarusa. Lasarusa sa. Marau sara ga o ratou. Lasarusa. Na Navatulevu, re? Navatulevu is Nadi. Nadi. Oh, Michael, Nadi's name is Navatulevu. Aha. When we say like this, Nadroga, Nakuru Vakarua. Oh, right. When we say Nadi, we say Navatulevu. Big stone. Yeah. Keirau sa, kau sa bau taroga vei iko dua na taro. Io. Na one week ko iko sa tiko Nadi sa sega ni rain, e? Sega, sega. Bai, Michael, na katakata ni siga. Io, io. Na katakata na bogi. Na nomu biubiu ga mai Nadi na bogi. Mataka lailai nikua sa taubi sara ga na uca. Au sa vaqo vei Ben Ravulo. Na tamata qo au kila o koya e tawa tiko o koya. Io, au tawa na tuqu taga e tawa tiko. Sega. Sa qai. Keirau sa sega ni minitaka ni tawa tiko nomu taga na ilavo. Io. Keirau sa tawa na tarsese. Kau sa vaqo vei Ben, na tamata qo, o koya e dodonu me tarogi, o koya vaka vei au e lai vagunu yagonataka tiko na tuwawa nona tiko mai Nadi. Nei! Time ga sa biubiu mai, tau na uca. Time ga you left Nadi last night, heavy downpour this morning. Sa vinaka sara ga, marau sara ga ratou na lewe ni Navatulevu. Na, right, right, na vakara. Io, sega ni dua na ka iko sa caka tiko, caka. Io, au kila dua na ka iko cakava tiko mai Nadi. Au sa via loloma yani vei iratou na noqu lala mai sana ya. Oi. Io. Cola vina, dou mutu cola, yadra vina. Dou marautaka na uca. Io. Dou lai kua ni lai cakacaka, dou lai rain bath. Kau sa rogoca ko iko sa talanoa tiko dua na talanoa, ko nomudou sa lesu mai na noa, you guys. Ai, Michael, ko au sa na noa, ko noqu one week sa tiko i ke, sa tiko ga na hotel, na? Tiko levu na kai valagi client. Good morning, mate. If you listening to me, I know you people listening. I know you about to go back, enjoy the fruit and vegetable. O, sa lako na noa, sa drop mada dua na yaya, dua na. Dua na ka, na kavu i ke vei noqu friend i ke, ko tou duru tiko vei buto vakalailai, na? Na kavu i Nadi. Na kavu i Nadi. Ia. Qai keitou duru tiko ke, keirau kei noqu driver Garai Punja. Oi, Garai Punja. Qai duru tiko. Ia. Qai lako mai dua na turaga ni Jia, o koya e taubale tiko mai vata kei na, sa qai suka na cakacaka. O sa kavi. A kavi. Via kavi, via buto, buto, e? Ia, kavi, sa taubale tiko mai. A vaka o koya, cola. Ni bera keitou cola. Ko sa vosa vei kemudrau, cola. Cola, cola. Dusi sara ga vaqo o koya, kila, dusi sara ga o lai were. O. Lai were. Au lai were. Lai were. I were o qarai vinaka, o vinaka, vinaka. A duri vaqo sa lako vaqo, vei qarai. Au taro qarai. Ko sa buto tiko mai na vanua. Sa tukuna na turaga, ko sa lai werewere i vale. Au vaka, sega, qori tukuna tiko lai lako i vale qori. Oi. Sega na lai were i vale. Oi, na were is vale. Mai keli ke vosa va. Vakayasayasa vakara. Vakayasayasa vakara. Na Vatulevu. Ia. Lai were. Lai were. Lai were. Ia, la, fai mada i vale. Oi, lako mada i vale. Fai mada vaqo, ha. Lai were, lako i vale. Sega ni lai werewere. Sega ni lai were, nanuma sara ga lai werewere. Au nanuma me tukuna o koya lai were, qai lai werewere tale tu loma ni vale. Jaka Vatne mai Keli, vinaka vakalevu na au sa lesu tale mai. Io, vinaka, marau sara. Next week beka au ko sa lesu tale lai. Oi. Cakava tale so na. Vakayadra mada vua na dua na noqu friend, he's calling right now on my phone. O koya mai vei, Nadi? Qo noqu friend sa tiko na makete, Seremasi Baravi. Seremasi Baravi, yadra vinaka. Io. A cava sa caka, levu sara ga na uca tiko ga nomuni vale. Oka, kua ni leqa, au sa lesu tale mai, ha, oti ga qo na stroll mada yani, daru qai sota na public convenience. So, ko ratou mai Nadi Babu, sa marau sara ga mataka lailai nikua, sa qai taubi na uca. Io. So they happy, sa very long time sa sega ni tiko na uca sa. Dou sa marau tiko, ke kemudou sa lai cakacaka. Io. Dou lai cakacaka, wale ga dou kerekere vei nomudou boso. Io. Vinaka lai were. Dou lako sara ga i vale. Dou lai mai kila, tiko ga loma ni vale. Werewere ga loma ni vale. Na teitei, e? Ka sega na story. Colo vina. Colo vina. Mutu lai were. Qai nanuma sara ga ni sa toro na isele me lai werewere loma ni vale. Tiko sa buto na. Oi, na mataka qo ba, e dua e qai, ka qo ta lako i vei, ta lako i vei, ha. Ka qo e set tiko se cava, sa buto na. Sega, e qo tukuna tiko, lako tiko i vale, me lai were. Nanuma sara ga lai tamani, baleta o raica tiko sa na co, sa tuba tale ga i kea na. Io, io. Ni sa brown na. Mataka qo na lai were dina. Thank you very much, Babu. We'll talk to you again next week. Right. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?